Azul a Samia, azul fell-am. Azul, azul fell-ak a Dda Ḥmed. Agzem-nni n direct-inu, aportable-iw il buggi, mais c'est affreux. Ah, mais xaṭer ulac, ulac ayen, ulac lewhayem. Ouais, peut-être c'est ça, je sais pas ce qui s'est passé. Ça va, merci a Dda Ḥmed, merci. Ah non, mais tkumaṣiḍ akken déjà, ur d-texdim ara, ma tzemreḍ ad d-taliḍ, neɣ ur d-taliḍ ara, y avait rien du tout. Telliḍ kan txedmeḍ la musique, nniɣ-am ur xeddem ara les chansons, ur xeddem ara les chansons aṭas, xaṭer YouTube, llant les chansons yettusinyalin. Ma txedmeḍ les chansons, voilà. Neɣ ma ulac, ma tesɛeddiḍ une chanson, ur tesɛeddi ara complète. Xdem-d kan akka refrain, rnu-d tayeḍ refrain, rnu-d tayeḍ refrain. Ma yella ma tesɛeddiḍ une chanson complète, am kksen son, am kksen, zemren même am kksen ayen asiwel, wacu am d-isiwlen, ulac. Ah, c'est pour ça peut-être, ouais. Après, j'ai choisi les indépendantistes comme chanteur, hein. Je pense pas qu'ils vont... Tzemreḍ ad tesɛeddiḍ l'hymne national n Ferḥat, winna, akk les hymnes nationaux, tzemreḍ ad tesɛeddiḍ, y a pas de souci. Il y a des chanteurs, il y a des chanteurs, tzemreḍ ad tesɛeddiḍ, y a pas de problème. Mais la majorité des chanteurs, c'est widak-nni ttxelliṣ-asen les droits d'auteur. Les droits, les droits d'auteur, ouais. Donc, c'est les droits d'auteur, mais c'est automatique, direct, am kksen son, am kksen son, am kksen asiwel, neɣ am kksen ayen. Donc, évite beaucoup les chansons. Tura ma tebɣa ad truḥeḍ ar tuɣac tiqdimin, akka, Sliman Ɛazem, neɣ acu, tuɣac tiqdimin maḍi, Zerruqa Ɛellawa. Ma tebɣa ad truḥeḍ ar tidak, normalement, c'est bon. Mais wigi kun tura, la majorité, akken kan ad tesɛeddiḍ taɣect-is. Nekk iḍelli wwiɣ-d yiwen n Taco, d aqcic, d chanteur, bah, YouTube, il voulait pas accepter la vidéo-nni, armi kkseɣ la chanson-ines, armi kkseɣ le clip-nni. I tt-yeqbel. Ah, ok. Ah, c'est pour ça. Après, je choisis toujours les indépendantistes comme chanteurs. Il a, mais ẓer amek ara txedmeḍ, ur tesɛeddi ara akk la chanson complète, tesɛeddi kan ciṭuḥ. Ok, tesɛeddi cwiya, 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 bac akken, xaṭer ma yella tesɛedda-tt-id arma tfuk, donc après ad yili, c'est automatique, c'est un signal automatique, alamma d YouTube, Facebook, comme quoi tesɛeddiḍ tuɣac qui sont interdites, paf, après Facebook, il va réagir. Donc, minimum tesɛeddi kan ciṭuḥ, pour essayer d'éviter. Acu le sujet de Samia? En fait, le sujet pour nekkic, enfin, bien sûr, la réquisition, en fait, ce qu'il a requis, le, comment il s'appelle, le procureur, ad hedreɣ ciṭuḥ, en fait, ɣef la justice, ɣef Smaɛil Nabila qui a parlé tout à l'heure, je ne sais pas si c'est tout à l'heure, non, je ne sais pas, tenna-yas, ǧǧan Ferḥat Mhenni, uɣalen ar s ilmeẓyen. Zeɛma tura Ferḥat Mhenni, maɛlic ma hedren-d fell-as, maɛlic ma ṭṭfen-t lḥebs, maɛlic ma ssawlen-d lmut-is, y a pas de souci. Mais les jeunes, non, soi-disant, alors que elle, elle défend, dès le départ, dès le début, elle défendait les gens déjà, steɛṛaft-nni irkelli, elle n'est pas correcte, nekkini je la connais personnellement, je sais de qui il s'agit, bien sûr. Et voilà. Et ɣef la justice irkelli, hein, quand même. Voilà, donc nekkini d acu ẓriɣ, ɣef warrac-nni umi ḥekmen perpète, donc leɛca vers 1h30, 1 n deg yiḍ, 1:30, ur ṭṭiseɣ ara mi ttceggɛen, parce que les avocats-nni yeṭṭfen, donc maître Sofiane Dekkal, donc Ḥwali, c'est mes avocats, moi aussi, d nutni ṭṭfeɣ akk pour mes affaires yellan di tmurt, d nutni les avocats-inu, donc donc aqcic-nni ḥekmen-as 6 mois de prison, donc ur zmiren ad t-ǧǧen, ilaq ad d-iffeɣ, xaṭer ma yebɣa, il a 8 jours ad yerr ccṛeɛ, u ça dépend melmi. Ma d aqcic nniḍen, iffeɣ acquitté. Voilà. Ha-tt-an d acu sliɣ, yerna tettekki waqila Sadat, maître Sadat-nni tettekki, ula d nettat bénévole. Justement, lukan ad d-thedreḍ, ulac uɣilif ad d-thedreḍ justement ɣef les avocats-agi, ma yella wamek ad sen-nexdem une petite cagnotte, ad sen-nceggeɛ ciṭuḥ iṣurdiyen, xaṭer am d-iniɣ ṣṣeḥ, msakit, teẓriḍ amek tamurt, lxedma ulac, confinement, les affaires ulac, nutni ad sdiplasin, ad sdiplasin, yerna ma yella nceggeɛ-asen iṣurdiyen, ma nceggeɛ-asen iṣurdiyen, mačči nutni umi nceggeɛ iṣurdiyen, nceggeɛ-iten pour la défense de nos jeunes. C'est-à-dire, ccɣel am win yebnan lḥiḍ i uɛdaw-agi amesbaṭli, bac ur yettɛeddi ara ɣur-sen. Voilà. Ad nexdem, c'est un mur en béton armé, mais s wacu msakit s iṣurdiyen. Pour les encourager, xaṭer quand même, ma truḥeḍ s tkeṛṛust, ma truḥeḍ s tkeṛṛust-ik, teḥwaǧ iṣurdi, ma tewwḍeḍ ɣer Lezzayer, aql-ak 100 kilomètres ɣef uxxam-ik, ilaq ad teččeḍ, ma teqqimeḍ dans une audience, ilaq ad tesweḍ, ẓer taqerɛet n waman di Alger, zma ḥal 5 dinars i teswa, ẓer, c'est des business, même akk les Algérois uɣalen akk ttbeznisin s winat, amek i s-qqaren, s les produits première nécessité. Ma teḥwaǧeḍ taqerɛet, ad truḥeḍ ad tesweḍ un café, wissen ma tafeḍ, ad k-d-yini ur ẓriɣ ara acḥal. Donc, lecɣal-agi irkelli ad iruḥ ad d-ifḍer. Acu lmakla, acu ḥala, kif yenna-yawen, yenna-yak ruḥ ad ččeɣ yiwen n restaurant, yenna-yak walaɣ les prix mačči d kra. Yenna-yak ruḥ ar yiwet n tgargoṭ tmerki, ula tmerki akl xafif, tmerki akl xuf. Yenna-as tura ma yekcem ar daxel. C'est-à-dire, xafif yerra-yas xawf. Xawf-nni, c'est-à-dire la gargote de la peur. Yenna-yas ad kecmeɣ, ugadeɣ ad ččeɣ azekka ula d mmteɣ, neɣ ad kecmeɣ ahat ay iɛerrin daxel, ad kecmeɣ ahat ay kksen aportefeuille-iw, yenna-k dɣa qqimeɣ i laẓ. Yenna-k ur zmireɣ ad ččeɣ restaurant-nni luxe, ur zmireɣ ad ččeɣ la gargote-nni akl xafif umi semman akl xawf. Isma. Parce que ur tezmireḍ ad teččeḍ aɣyul, neɣ aqjun, neɣ acu anda teẓriḍ acu ay yessewwen dinna. Voilà. Donc, voilà d acu sliɣ akk ɣef ccɣel-agi. La yiwet lḥaǧa nniḍen, nekkni daɣen tagi s Leqbayel, ilaq c'est le moment ad nréagir ciṭuḥ, ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Tudrin-nneɣ akk ilaq ad structurint, ilaq ad qeɛdent iman-nsent. Nekk ad d-iniɣ kan, les indicateurs-agi akk yessawaḍen lexbarat, ulac d acu ara trebḥem, parce que tôt ou tard ad teṭṭerḍeq deg-wen, ad teṭṭerḍeq ɣef warraw-nwen. Muqret Ḥmed Uyeḥya, acḥal yewwet indicateur, anda d-yeggra, muqret Ɛmara Ben Yunes, muqret Ɛli Ḥeddad, muqret-ten akk yiwen yiwen, kra n win ixedmen kra i tmurt taqbaylit neɣ i mmi-s n uqbayli, ḥaca axelleṣ ara ixelleṣ. Donc ad ken-yehdu Rebbi. Wigi akka yettaken akk nimirawat i iǧadarmiyen, wigi ɣ-d-yettawin iǧadarmiyen s les chars ar tudrin, wigi akk qui facilite l'entrée des colons ar tudrin. Muqlet, muqlet, ay atmaten, acḥal listiɛmar i nesɛa. Nesɛa la police algérienne. La police algérienne, c'est en bleu. C'est la police française. Akka, ça fait d listiɛmar. La police algérienne, c'est la police française. C'est-à-dire, am akken mazal les colons françaises. Takaskit bleue, takerrust bleue, inat les feux-nni sɛan akkenni, les feux-nni fessawren, amek i sen-qqaren a Samia, les feux-nni, les feux-nni furgu-nni-nsen, les tricolores-nni. Kif kif am Iṛumyen. Akka. Wigini, yella wala d-ittceggiɛen yeqqar d acu lmeɛna-s lmu'abbad, parce que Leqbayel twalaḍ heddren-asen-d s taɛrabt deg winat, di la justice, ur fehhmen ara ciṭuḥ d acu yeḍran di la justice, en fait. Ad sen-d-fken une sentence, neɣ ad sen-d-xemmen, ad sen-d-hedren ɣef lḥaǧa qui les concerne, ur ẓrin ara d acu lmeɛna-s. Tura nesɛa ciṭuḥ, llan kra, par exemple, am les villes akka n Leqbayel, llan les juges s teqbaylit i d-ttmeslayen. Maɛlic, sefhamen-d akkagi ciṭuḥ tura i Leqbayel. Mu'abbad-agi, c'est perpète. Perpète, ilaq ad yefhem gma-tneɣ-agi-ni, le procureur yezmer ad d-yini mu'abbad, yezmer ad d-yini même ad d-prononcer la peine de mort. Mais mačči d winna i d le jugement, mačči tini la condamnation. Tinna ad tt-id-yini kan bac kan ad sqesḥen fell-as, taynat, isem-is winna, Mais des fois, mais Samia, il n'a aucun droit de dire perpète pour un jeune qui parle en kabyle, ur nexdim ara kra, ur nukir ara, ur nexdiɛ ara, ur yenɣi ara. Il n'a aucun droit de dire. A Dda Ḥmed, nekkini qui a exercé di tmurt, ẓriɣ belli qqaren-d kter, qqaren-d kter, mačči kan ḥaca perpète. Ilaq ad teẓreḍ belli llant des affaires. Tura ad d-nuɣal ar wanect-agi en détail, de toute façon, parce que xemmeɣ-d même un article avec yiwen umɣar-nneɣ akkagini, c'est un indépendantiste. Ɣef annect-agi, en s'adressant bien sûr ar wigi, les avocats-agi, ilaq ad teẓreḍ belli di Lezzayer ulac la justice, ulac-itt. Ulac-itt. Nekkini, yiwwas, je me suis adressée aux avocats en leur disant belli nous, on peut zeɛma former une force di tmurt n Leqbayel, anda nezmer ad neffeɣ, ad nehḍer ɣef izerfan-agi, parce que nekkni s timmad-nneɣ, les avocats, ur nesɛi ara izerfan. Ur nesɛi ara izerfan, safi, amek ara s-tiniḍ yiwen ur yesɛi ara azref, ur yesɛi ara zeɛma, il peut pas se défendre, ad d-iddifandi wayeḍ. C'est pas possible. C'est pas possible ad d-défendiḍ quelqu'un alors que keččini izerfan-ik rẓan-ten, nɣan-ten, ulac acu i sen-d-ǧǧan. En fait, nniɣ-ak le procureur déjà, le procureur, amek i s-yeqqar yiwen, c'est un avocat, c'est un grand avocat, yenna-yas yiwwas yiwen le procureur, yenna-yas keččini, tu n'es que la faute d'un menuisier, i s-yenna. Yenna-yas d amenuisier ki yessulin, ixdem-ak kan lbiru kan, tuliḍ. En fait, keččini am nekkini kif kif. Acu keččini, meḥsub d l'avocat zeɛma ixeddmen, isem-is winna, amek i s-qqaren, qui défend zeɛma les intérêts neɣ amek i s-qqaren tura, public, nekkini ttdifendiɣ-d lɣaci, quoi. Yenna-yas, sinon, on a le même statut que les procureurs. Je comprends, mais un procureur, yesɛa lqanun deg ufus-is. Il y a des lois. D acu ara d-yini? Yezmer, par exemple, akka une affaire de lmut, yezmer ad s-yini, nekkini condamné à mort, parce que, maɛlic, inɣa, a sidi, neɣ ad tini perpète. Mais une affaire qui n'a rien à voir ni avec la drogue, ni avec tilufa timeqqranin, wagi d atɛeddi, d tamuḥeqranit, d lbaṭel, wagi normalement, wagi yeɣra ara, wagi yeɣra ara akk le juridique, wagi xaṭi-t akk, xaṭi-t akk, la le code pénal, la le code civil, la le statut particulier, il n'a jamais mis ses pieds à l'école. Wigi d imeksawen, d imeksawen, ttawin-ten-id, ttxelliṣen-ten. Ilaq ad teẓreḍ belli di tmurt ur ttwalin le fait que tu es jeune, ur ttwalin le fait que keččini tu es un étudiant, aql-ik di lycée, neɣ ils s'en foutent éperdument. D'ailleurs, il y a pas mal d'affaires criminelles, ils ont même pas fait ni d'enquête ni rien du tout. Atnan lɣaci derrière les barreaux ar ass-a n wussan, ur ẓrin même pas f acu i kecmen, en fait. Llan kra d ṣṣeḥ xedmen tidyanin, llan kra ur t-xdimen ara, ruḥen kan akkagi am tedla yečča yilef, yernu d normal, meḥsub ad tesɛeddiḍ 10 snin, 20 sna, aucune réparation, ni rien du tout. En fait, ad t-id-tesɛeddiḍ, ils s'en foutent de ta vie. Zid, Lezzayer, c'est une prison à ciel ouvert. Atan Ɛebderreḥman, smeḥ-iyi a Samia, atan Ɛebderreḥman Ɛemran, am iqqar tu montes n'importe qui, a Samia. Atan tessuliḍ ziɣ aɣyul. Am iqqar tu montes n'importe qui. Tessaliḍ-d n'importe qui. Tessuliḍ-d aɣyul neɣ tessuliḍ-d aqjun. Ḥmed Aberkan pour lui d aɣyul neɣ d aqjun. Am iqqar n'importe qui. Ih, meɛzum, nekk nniɣ-am. Atan am iqqar tu montes n'importe qui. Sali-t-id netta, sali-t-id netta, netta yeɣra. Netta yeɣra, yeɣra Leqran, yeɣra taẓallit, atan kra. Maɛlic, ur nettmeḥsis ara i wigi, parce que wigi, nniɣ-ak, ur bɣin ara ad avancin, en fait. Wigini d lɛibad yebɣan ad qqimen sous le système-agi, sous le joug-agi, ur tesɛiḍ d acu ad sen-ternuḍ. Nekkini, en fait, Dda Ḥmed, j'ai cessé de convaincre les gens parce que je trouve que on les a trop pris pour des, comment dire, pour des mineurs, alors qu'ils sont majeurs et vaccinés. Tura yiwen yeẓra iman-is belli il est sous le joug. Acu ad s-ternuḍ? Tesɛiḍ d acu ad s-ternuḍ? Tout le constat, il est sur le terrain. Nekk ala sen-d-qqareɣ belli, isem-is wagini, mebla ma nehḍer-d arkulli ɣef les juges-agi wala ɣef les procureurs. Ad sen-d-fkeɣ kan tadyant akk i sen-d-isbeggnen arkulli belli, isem-is wagi, amek i s-qqaren, le système-agi judiciaire, kulci d lxerṭi. Asmi akkenni i t-id-bedden zdat la justice, les juges, les procureurs, ils ont avoué s timmad-nsen, s yiles-nsen, nnan-asen-d i lɣaci belli on vous a menti, yak mačči kan on vous a menti, ça sous-entend, c'était, comment dire, am akken s lmeɛna. S lmeɛna belli on vous a menti. Mi nnan-asen-d i lɣaci, ils ont avoué belli sxedmen ɛeddalat tilifun s taɛrabt. Tfehmeḍ? Asmi i sen-d-nnan akkagi i lɣaci zdat même Meqqran n Ayt Lɛerbi, le défenseur des droits de l'homme, dinna i ẓran lɣaci belli tamurt-nni thudd, en fait. Thudd parce que la justice akk d ṣṣeḥ di tmura n ddunit akk d la justice d ṣṣeḥ. Ilaq ad ẓren lɣaci belli ass-nni, suref-iyi a Dda Ḥmed, ass-nni i sen-d-nnan i lɣaci. Arǧu a Dda Ḥmed, ad kemmleɣ kan awal-iw. Asmi i sen-d-nnan i lɣaci awal-agi, elle est séparée de, comment dire, de l'État. Amek i s-qqaren, la séparation des pouvoirs. La séparation des pouvoirs. Nniɣ-ak, asmi akken i t-id-bedden akkagi, ilaq ad teẓreḍ belli wagi, déjà dinna, c'est une alerte belli le danger atan ataya annect-ilat. Tura le procureur akked le juge ad k-d-yinin akkagi belli nekkini xedmeɣ ɛadala tilifun. Qu'est-ce que tu vas faire keččini en tant que défenseur des droits de l'homme? Dinna, dinna déjà ilaq ad ɛeddin wigad arkelli devant la Cour pénale internationale. Parce que tout simplement, ilaq ad sen-tḍelbeḍ beaucoup de choses déjà. Ad sen-tiniḍ belli vous allez geler déjà la justice-nni, parce que c'est grave ce qui s'est passé. Ilaq ad teẓrem belli lɛibad-nni i yettwajujin, ça fait très longtemps, ça fait ma d-nuɣal ar deffir, tjujim lɣaci, teskecmem-ten ar leḥbus, s ɛadala tilifun-agi. Ça fait llan les innocents derrière les barreaux. C'est ça. C'est ça. C'est grave. C'est grave, c'est grave, c'est grave. Et encore, nekki-agi, ils l'ont même, comment dire, agressé sexuellement. Harcelé sexuellement, on ne doit pas, Samia, on ne doit pas agresser parce que on n'a pas vraiment. Ouais, voilà. Nekkini j'ai lu, lukan ad yeḍru wannect-agi, ad yili yeḍra wannect-agi, nekk ad m-d-iniɣ ilaq d netta ara ɣ-d-yinin, nekkni ad nberreḥ i tmurt taqbaylit, axaṭer akken i s-teḍra netta teḍra i warraw-nsen, anef tura ma d wigi i yewwin. Safi wigad-nni i yellan di lḥebs, safi ayen ala sen-iḍerrun yewɛer mliḥ mliḥ, safi ils sont en danger, ils sont vraiment en danger lɣaci-nni. C'est grave lɣaci. Nekkini j'alerte les gens. A Samia, a Samia, weltma, awal-nni am-t-id. Ara m-qqareɣ la police-nneɣ, c'est la police française algérienne, kabyle algérienne française, neɣ algérienne française. Ayɣer? Parce que c'est la tenue française i ttawin. La gendarmerie, ma tṛumarkiḍ, c'est le drapeau algérien. Donc, c'est les Arabes algériens. Safi nesɛa la gendarmerie, c'est des Arabes algériens, nesɛa la police française, nekkni weḥd-neɣ. Safi nesɛa deux adversaires ara nqabel. Ruḥ tura, wid as ad tekker. Ouais. Akka yeqqar gma-tneɣ-agi-nni, il a dit ça devant le juge. Yenna-d ayen akka-agi-nni zdat le juge. C'est grave d acu la iḍerrun. Ilaq ad teẓrem belli lɛibad-nni qui ont avoué belli xedmen ɛadala tilifun, uɣalen irkell ar les fonctions-nsen am akken comme si de rien n'était. C'est grave. C'est grave. Au lieu de les condamner, au lieu ad kkren irkell les avocats fell-asen, parce que les avocats, normalement, ils vont assurer la défense, ils vont l'assurer au nom de la loi-nni, au nom de tagallit-nni, la prestation du serment-nni i nexdem akkenni. Normalement, ad assurer la défense. Ilaq ad nejmeɛ iṣurdiyen i les avocats. Ilaq ad nejmeɛ iṣurdiyen. Ad teẓriḍ les affaires amek ttruḥunt neɣ xaṭi. Aẓar acu i d-tenna yiwet l'avukat nekkini, asmi kecmeɣ ɣer lḥebs, tenna-yi-d yiwet l'avukat, je connais très bien le procureur. Yiwet l'avukat tenna-yi-d, je connais bien la juge-nni. Yiwen l'avocat yenna-yi-d, ẓriɣ ur ttagad ara akk. L'ancien procureur, c'est mon ami. Le procureur général, c'est mon ami. Ça fait même les avocats leḥḥun s tmusni, ttaken-asen-d les affaires s tmusni. Ẓriɣ belli j'ai eu affaire à huissier de justice, l'huissier de justice, d acu i d-yenna? Yenna-k ur ttagad ara. Yenna-k l'affaire-inek, nekk umi ad tt-id-yefk le procureur. Amek alarmi kečč umi ad tt-id-yefk? Tesɛiḍ tamusni yid-s. Mais c'est grave. C'est grave anda nessaweḍ. Tuɣal ula le procureur ur sen-d-yettaken i l'huissier de justice, i d-yettaken i les notaires, i d-yettaken i les avocats les affaires. C'est grave anda nessaweḍ tmurt-nneɣ. D le procureur Iɛeẓẓugen, par exemple, i d-yettaken les affaires à son choix, i maître Idri, i maître flan, i d-yettaken i maître, oui, l'huissier de justice, maître tinnat, maître winnat, i d-yettaken les affaires. D le procureur i d-yettaken, i d-yettcwazin les notaires ara iruḥen ad xedmen lḥaǧa. D le procureur, ṣafi, tuɣal mačči d tin akkenni d lxedma, keččini en tant que client, en tant que victime, qui va choisir ton truc. Win wuɣur truḥeḍ, ad k-yini, ur ttagad ara. Le procureur, je le connais. Ur ttawiḍ ara lḥebs. Neɣ le juge, je le connais. Neɣ ma tesɛiḍ l'affaire akka i yeɛnan l'huissier de justice, ad k-yini l'huissier-nni, ad k-yini ur ttagad ara akk. Nekk umi ara tt-id-yefk l'affaire-nni, aɣbel deg-i. Agad Rebbi, agad Rebbi, bezzaf, bezzaf, tixret-aɣ akk i ccwal-agi. Ad nettwali-ken akk, ad nettwali les avocats nzan, nzan, nzan am winat, am lkacir. Nettwali-ten, ur k-ttɛawanen ara, ad k-ččen ar iɣes, ur k-ttɛawanen ara. Il y a des avocats, aḥuddu aḥunnu fell-asen. Il y a des avocats, ils veulent pas de ces trucs. Il y a des avocats i yeqqaren xaṭi, nekkini ad xedmeɣ lwaǧeb-iw. Llan les avocats, wellah, msakit, ma sɛun deux, trois affaires l'année kamel. Mais d iḥeqqiyen, a xuya, ad yesɛu axir deux, trois affaires, meqqar d akka, d ayen d lwali-ines ad t-yekkes, ad t-yekkes. Xaṭer ilaq ad nẓer belli les avocats-agi sɛan akk les bureaux. Les bureaux-nni, bon, widak yesɛan collectif ahat, ad sen-nini c'est demi-mal. Ad ṭṭfen un local, neɣ un appartement pour 400, pour déjà waḥed 3 millions par mois, ma llan rebɛa yid-sen, neɣ xemsa yid-sen daxel, ad ttemɛawanen, c'est bon. I win ara yeṭṭfen meskin, ma llan sin, deux avocats, d ijdiden, kra n un appartement, neɣ kra n un studio, bac ad xedmen avocat, ilaq ad yissin procureur bac ad s-d-yefk les affaires. Wigi kulli lɣaci ur ten-ttwalin ara. U yerna ilaq ad yessexdem les secrétaires. Les secrétaires-nni ara yessexdem, ilaq ad ttuxellṣent, neɣ ala? Tid umi qqaren akken, kif qqaren, tid yettawin les dossiers akk la justice, akk ma yella netta yesɛa la plaidoirie. Ma yella l'avocat yesɛa la plaidoirie, ilaq ad yesɛu une secrétaire ara yawin les requêtes. Amek i s-qqaren tidak, les, ur ẓriɣ amek i s-qqaren, tiḥdayin i ixeddmen avec les avocats, amek i sen-qqaren? Neɣ ur ẓriɣ ara, tu n'as pas Ah, les avocates. Ah, les avocats, les secrétaires. Sɛan des secrétaires. Les éclaireurs, les éclaireurs waqila, amek i sen-qqaren? Ah, zik-nni, zik i sen-qqaren clerc d'avocat. Ouais. Clerc d'avocat, voilà. Donc, ilaq tidak ad xellṣent. Voilà. Et donc, ur yi-d-qqar ara belli ça marche. Il y a pas de justice. Les procureurs-agi ṭṭfen imekwan, ceyyɛen-ten-id anda? Ceyyɛen-ten-id di Lezzayer. Procureur général, c'est un Algérois, Amrouche, c'est un Algérois. Le procureur de Tizi Ouzou, de la cour de Tizi Ouzou, d aɛrab. Le procureur administratif Tizi Ouzou, d aɛrab. Le procureur du tribunal Tizi Ouzou, d aɛrab. Le procureur, winat Larebɛa, d aɛrab. Le procureur la justice d'Azazga, d aɛrab. Le procureur, akk presque les tribunaux de la Kabylie, d iɛerbuben akk. Donc, d nutni i d-yettaken, il y a des procureurs, ih, lukan ad teẓreḍ, tixxaren i la fonction procureur, ttuɣalen avocat. Ayɣer? Parce que ma d-yas akken winna, un procureur, c'est passé les consignes, donc yessen-it, dɣa ad msefhamen, kra n l'affaire ad d-yawḍen d netta. Leqbayel akk ad ttazzalen ar winna d aɛerbub, Iɛeẓẓugen, acḥal les procureurs, acḥal les juges i yeṭṭaxren deg tribunal Iɛeẓẓugen, uɣalen d les avocats, acḥal les procureurs i yeṭṭaxren deg tribunal Iɛeẓẓugen, uɣalen d les procureurs s wannect-agi. Ad trefhen, ad ɣ-tt-in-rritt-id. Ax a xali Muḥ, ax tt-in a xali Saɛid. Ɛni ɣ-sgnen wigi neɣ amek? Ur ɣ-sganen ara. Nwala akk les vérités-nsen. On peut pas cacher avec un sas, akken i s-teqqarem kunwi un sas, un tamis, aɣerbal. Faut pas cacher iṭij s uɣerbal. Tban-d akk. Rnu-yas ttawin, wigi xedmen axeṣṣar-agi, ad truḥeḍ tura, akk les procureurs, les anciens procureurs, les juges, i yuɣalen avocat, sɛan tlata, rebɛa teḥdayin, ad ttkellixen msakit, nutni i yettseyyiqen, nutni i yettbaliyin s 300 000 par mois. Ah, c'est grave, ay Iqbayliyen, anda nessaweḍ. Wellah ar llan les avocats, msakit, aḥeqq Rebbi ar ɣelqen, ar ɣelqen, parce que d inifiyen. Wellah ar llant tlawin avocates, ar ɣelqent les cabinets-nsent parce que y a chantage. Ilaq ad teffeɣ d procureur bac ad s-d-ifk les affaires. Ilaq ad teffeɣ d le juge bac ad s-d-ifk les affaires. Iḥreq ddin n Rebbi n tmurt am tinna. Mačči d tamurt. Inɛel ddin n Rebbi la justice am tinna. Mačči la justice tinna. Agi mačči, c'est un commerce. C'est un lieu de débauche. Je le dénonce. La justice en Kabylie, c'est un lieu de débauche. Akk les tribunaux, c'est un lieu de débauche. Yerna anwa i s-ixedmen akka? D les procureurs aɛraben, les juges aɛraben. Et ce avec complicité de quelques avocats i yefkan afus. Win akken ad ak-yini je connais le procureur, ur ttagad ara, aql-i da. Le juge-nni, l'avocat ad ak-yini je connais le juge, aql-i da. Ah ouais, safi mačči s lqanun ay tdéfendiḍ. Ad d-tiniḍ je connais lqanun, aql-i da. Ur teqqareḍ ara je connais le procureur, aql-i da. Safi diɣ ula ma divorciɣ, ilaq alamma ssneɣ le juge ara bruɣ. Et pourtant lqanun isemmeḥ-iyi ad bruɣ. Mais c'est pas possible. C'est pas possible. Wa yakli, le juridique-agi, d leqraya, d lqanun, ad teḥfḍeḍ par cœur. Ad tissineḍ akk les décrets-nni, les chapitres-nni, hata, par exemple, faux usage de faux, tewwi-yak 2 ans de prison. Eh ben, mbeɛd l'avocat-nni, ma tsekreḍ, kini yesker, ur yeẓri ara, yettwakellex, a sidi, awa, nutni akinin xaṭi. Akinin, xas ur teɣriḍ ara, xas ur teɣriḍ ara, akinin le terme-nni, win iɣelḍen meḥsub, ama yeɣra ama ur yeɣri ara. Win ur nessin ara, yettwakellex, ad ixelleṣ. Ala, xaṭi, llant les astuces, amek l'avocat ad k-id-dafa. Netta ad k-d-yini, ad k-d-yini. القانون لا يحمي المغفلين. Bent Wira d Lwennas, ma d l'avocat i telliḍ, ali-d. Ali-d, sefhem-aɣ-id ma yella wannect-a neɣ ulac. Ma d argaz i telliḍ, teǧǧa-d yemma-k argaz, ur d-qqar ara ne dis pas n'importe quoi. Ali-d ma d argaz. Ali-d ar tmeṭṭut-agi thedreḍ. Ma tesɛiḍ nnif, ma tesɛiḍ lḥerma, ma tesɛiḍ lqecqac-ik, ẓriɣ d la courgette i tesɛiḍ daxel uqerruy-ik, ali-d hedreḍ. Ali-d ma d argaz. Ali-d qabel-d, ini-d d lekdeb, ur yeḍra ara wannect-a. Voilà, tanemmirt-im a Samia, parce que le sujet-agi ttagaden-t irkelli parce que d ṣṣeḥ, d wagi d le sujet n ṣṣeḥ. Ulac la justice di tmurt n Leqbayel, ulac. Tamurt n Leqbayel, elle est en otage. Ama d arraw-is, llan wid yettekkin, llan wid yettekkin, surtout wid ixeddmen di la justice. Si vous avez remarqué, jamais, ḥaca kra, hein, llan warraw leḥlal, am winna, am le bâtonnier-nni n Tizi Uzzu, le bâtonnier-nni n Tizi Uzzu yesteqsay-d à chaque fois ɣef les indépendantistes. C'est quelqu'un de juste, winna isem-is Brahimi. D'ailleurs, c'est lui qui a défendu, en 2001, c'est lui qui a défendu arrac-nni i wten akken i nɣan en 2001. Du coup, c'est quelqu'un de bien, yesteqsay-d mliḥ, mliḥ, à chaque fois yettabaɛ les indépendantistes. Oui, acu kan, ad s-rreɣ awal i uqcic-agi, atan il a insisté ɣef Malika Meɛtub, il a refusé drapeau kabyle. Ad k-d-iniɣ a gma, axxam n Lwennas mačči d Iqbayliyen i t-yebnan. D Lwennas i t-yebnan. Ahat maḍi tettekki Malika, ur neẓri ara. Lwennas i yebnan axxam-nni-ines. Malika d weltma-s Lwennas. Ad texdem ayen i s-iɛeǧben, ur ɣ-d-tuqiɛ lmeɛna. Tura ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad s-tiniḍ keččini, neɣ ad txedmeḍ un live, ad tt-id-tinvitiḍ, ruḥ a gma. Nekni ur nessekcam ara iman-nneɣ ar daxel iciwi. Axxam-agi Lwennas, lukan d Leqbayel i s-yebnan, lukan d Leqbayel i d-iruḥen bnan-as, ttekkiɣ deg-s nekk bniɣ-as, azekka ad ruḥeɣ ad s-iniɣ, ala, ad ikcem wa, ad ixdem wa, wagi xaṭi, wagi wihin. Axxam n Lwennas yebna-t netta, s iṣurdiyen-is netta, yezmer lḥal d weltma-s i yessewwayen i ixeddamen, yezmer lḥal ahat maḍi ula nettat tewwet lemsḥa, tewwet taɣenǧawt n ṛṛmel dinna, ur zmireɣ ara, on peut pas rentrer dans les trucs de la maison. Tura lukan deg wabeɛḍ deg imekwan ay teḍra tagi di tmurt taqbaylit, on peut réagir, mais daxel n uxxam n wabeɛḍ, a gma chacun, kul yiwen yesɛa axxam-is, ur tezmireḍ ad truḥeḍ s axxam-iw nekkini, ad xedmeɣ drapeau français, d-tiniḍ kkes-it. Ur tezmireḍ ara, d axxam-iw nekk i t-yebnan, ur ttalaseḍ ara. Ur ttalaseḍ ara. Alors ilaq ad tekksem les idées-agi. Tura lukan Lukan am asmi yella Lwennas, xuya winna, c'est normal ad nɛeggeḍ i Lwennas, ad s-nini acu d ccɣel-agi. Mais tura, on peut rien faire. D acu ara nexdem? Ad nessusem, nuɣ-itent ar daxel, ad nfelleq, ad neṭṭerḍeq, dɣa d ayen yekfa wawal. Kul yiwen d axxam-is, ḍebber aqerruy-is, madame mazal-itt nettat d weltma-s, c'est à elle de commander, c'est à elle de décider, on n'a rien à voir, nekkni ur nkeččem ara s axxam n wabɛaḍ. Ad k-qqareɣ axxam n Lwennas mačči d kečč i t-yebnan. Tu n'as pas donné un sou bac ad tebnuḍ les escaliers, neɣ bac ad tebnuḍ lverni yebna, neɣ bac ad tebnuḍ lkarraj, ur t-id-tɛawneḍ ara s duru. Tuɣeḍ la cassette-ines, c'est un commerçant. Izenz-ak. Tuɣeḍ, ça veut pas dire tɛawneḍ. Izenz-ak, ula netta iɛawen-ik. Yezmer lḥal ahat, ma tuɣeḍ un CD s 5000, netta ahat yefka-yak-d 40000 ar daxel uqerruy-ik. Donc ur tɛawneḍ ara. Lwennas ur s-d-nejmiɛ ara iṣurdiyen n tmurt taqbaylit, nebna-yas axxam, azekka ad nruḥ ad s-nini, ur ilaq ara ad txedmeḍ akka Malika, ur ilaq ara ad txedmeḍ akka a winnat, ur ilaq, c'est pas à nous de dire ça. C'est chez elle. D axxam n yemma-s, d axxam n baba-s, d axxam, d acu ara s-tekcem tura keččini? Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Kul yiwen ad t-iɛin Ṛebbi, kul yiwen gar-as d yiman-is, gar-as d bab-is, kul yiwen aẓekka-ines akken qqaren. Ay, tura ur ssekcameɣ ara iman-iw nekk ar uxxam n yiwen. Ur ttruḥuɣ ara tura s-iniɣ a Malika, acuɣer ad tessewwayeḍ ayen aksum ikerri? Ur s-qqareɣ ara i Malika acuɣer ad tettẓallaḍ deg uxxam n Lwennas. Ur s-qqareɣ ara nekkini i Malika acuɣer ad d-tawiḍ, ur ẓriɣ ara nekkini, timeddukkal-im, ad txedmeḍ tameɣra deg uxxam n Lwennas, d axxam-is. Ḍelmeɣ-as a Mya neɣ ala? Ur teḍlimeḍ ara, nekkini, ufan lukan, isem akken i ɣelṭeɣ, nniɣ-as-d, xedmeɣ-d akkenni ciṭuḥ les commentaires, après demandiɣ-d les excuses, et c'est tout, hein. Nekkini ur keččmeɣ ara deg winat. Ɣelṭeɣ parce que walaɣ ara tavidyut merra. La, tella la manipulation. Tella mliḥ la manipulation. Tura nehder ɣef la justice, netta yerra-tt, yettansisti-d, Malika, Malika, Malika. Axer-taɣ a sidi. Malika i d-tergem, ay d-tessusef, u yerna isusef-nni ad tessirdeɣ yes. Aha, wah, ça va? Akk tameṭṭut taqbaylit ay d-iregmen, neɣ ay d-issusfen, ḥemmleɣ Qbayes. Dayen, neɛya deg wammus tlawin. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ka tameṭṭut ilaq ad tt-nḥader, ilaq ad tt-nqader. Nettat akkenni, akken i twala, en fait, timsal, akken i Ma d taɛerbubt i k-id-iregmen, aql-i da. Ma d aɛrab i k-id-iregmen, aql-i da. Ma yella ad ruḥeɣ nekkini ad ttergameɣ iqbayliyen, ad ttergameɣ tiqbayliyin, ɛyiɣ i rregmat. Acḥal ayagi reggmeɣ, dayen ɛyiɣ. Kfan-iyi rregmat. Kfan-iyi, yerna ufiɣ-d belli reggmeɣ s taɛrabt ziɣ, mačči s teqbaylit. Ttnadiɣ amek ad ken-reggmeɣ s teqbaylit. Ulac argam s teqbaylit, justement, a Dda Ḥmed, ulac. Ulac argam s teqbaylit, ça se voit netturebba nekkni, ça se voit d arraw n leḥlal, ça se voit d arraw n tfamilt. Akka i ɣ-d-ǧǧan imawlan-nneɣ. Voilà. Ur nesɛi ara argam. Yak tura la justice akka Ḥmed Aberkan, akka d acu teɛni Ḥmed Aberkan ma ixeddem les directs, neɣ Samia ma txeddem les directs? Ɛni d nekkni i iḥekmen ɛni? Ur nhedder, ur heddreɣ au nom des Kabyles, ur heddreɣ au nom de Ma nezmer ad, ma nwala yiwen ur yessin ara abrid, ad d-nsiya amek ara t-nɛiwen, c'est tout. Ayen nniḍen akk, kul yiwen i uqerruy-is, ayen i d-yewwi yiman-is. Tebɣiḍ ad tiliḍ le MAK, mreḥba yis-k. Tebɣiḍ ad tiliḍ Algérie, ruḥ a gma, nekkini, ruḥ ad ṭṭfeɣ deg lɛecna. Acu ccɣel-agi? Acu ccɣel-agi? Ama d aɛdawi, aɛdawi wi, aɛdawi d aɛerbu, aɛdawi d tineslemt, winna aql-i da. Mais ma d aqbayli ixedmen lḥaǧa, je peux rien. Wacu s zemreɣ ad s-xedmeɣ? Justement, win ur nessin ara lislam ad iruḥ ar ugawa. Win ur nessin ara lislam ad iruḥ ar ugawa ad t-ifhem, ad iruḥ ar Lbaz Idurar, ad iruḥ ar Itri, ad iruḥ ar Samyu, ahna ad xeddmen kul ass les lives n tneslemt, ad iruḥ ad iḥkem. Ma ruḥeɣ nekkini ad sekcmeɣ iman-iw, ad ttnaɣeɣ, on est en train de, ẓer, ad ttefrini ma nettuɣal, bon, yak i k-qqaren, il y a une famille qui avance, kini i d-yenna dɣa Lwennas. Neɣ Ṭaher Ǧawǧ, il y a une famille qui avance, il y a une famille qui recule. Nekk alufa ad iliɣ i la famille qui avance. Dayen ɛyiɣ deg recul. Ad tjebbdem, sseɣres, sseɣres, sejbed. Smeḥ-iyi a Samiya, leɛnaya-m, beddleɣ-am akk asujet. Ulac uɣilif, maɛlic, atan ǧǧiɣ-k, yeɛni, tenniḍ-d ayen akk, terriḍ-as awal. Y a pas de souci. Nniɣ-ak tura, nekkni asujet-nneɣ ɣef la justice, de toute façon, ad d-uɣaleɣ en détail, yernu atan ad publier ayen atagini, l'article-agi, anda ad nehḍer i les avocats-agi, ad d-nessefhem timsal. En fait, ilaq les avocats ad bedden arkelli, am yiwen wergaz, am yiwet tmeṭṭut, bac kit ur yettqway ara. En fait, d nitni i izemren ad assurin la défense n warrac-agi. L'indépendance-agi-ni, d azref, ẓrant belli c'est un droit international, ur zmiren ara ad nekren lḥaǧa-agi. Imi ssnen lqanun, ad ẓren belli arrac-agi-ni, ils sont dans leur plein droit. Ssaramen l'indépendance. Nekkni, aql-i nekkini, je suis une avocate, je suis pour l'indépendance de la Kabylie. Ur yi-tt-tettekkseḍ ara, parce que wagini d azref-iw. Ẓriɣ d acu ara d-iteddun. Ẓriɣ belli qrib ad nenger. Ẓriɣ belli dans 10 ans, ahat dayen, s lɛeqliya-agi-ni n Leqbayel, lɛeqliya-agi-ni, ccah yehwa-yi. Tagini ad d-qqaren akkagi ccah yehwa-yi, ad aɣ-yessafgen akken ma nella zéro Kabyle-agi, c'est une réalité. C'est une réalité, ay atmaten. Safi, lukan ur nettnekkaret ara akken ma nella ɣef teqbaylit-agi, ad nenger, ad nfak. Nekkni d Tanemmirt a Samiya, nekkni d laṣel. Yiwen yebɣan ad d-yali, ass-agi-d abɛaḍ nniḍen, normalement llan ugad ad d-yalin, nekkini ass-a ad partagiɣ. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, merci beaucoup. D nekkini ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad d-uɣaleɣ la deuxième fois. Au moins, akkagi ad nili xfifit, en fait, ɣef lɣaci, ad kemmel kan, parce que c'est un sujet très intéressant que je vais essayer de partager. Ẓriɣ belli aṭas qui vont s'intéresser. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Ad d-uɣaleɣ, parce que ass-agi ilaq ad ḥebseɣ. Je dois m'occuper de... Ouais. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, merci beaucoup. Tanemmirt irkelli i wid d-iḥessen. Tanemmirt. Au revoir. Tanemmirt-nwen ay Iqbayliyen. Nniɣ-awen-id belli ayen atagi, le sujet-agi, il est très, très important. Ilaq nekkni akken ma nella, ilaq ad nessutret timunent-agi-ni d azref, d azref, bac kit ad neḥrez ɣef warraw-nneɣ, parce que ayen la d-iteddun yewɛer mliḥ, mliḥ. D azref-nneɣ. Ilaq au moins ad ǧǧen les avocats-agi, les avocates-agi ad ǧǧent au moins le bénéfice de doute. Ad ẓrent belli ar s iqerray-nsent ara d-teddu, ar laṣel-nsent, ar ddunit-nsent. Safi, lḥaǧa-agi, ma textareḍ l'indépendance de la Kabylie ass-agi, ḥaca la liberté-inek ad tawiḍ di kullec. Ad tessaliḍ axxam n la justice n ṣṣeḥ, mačči d lekdeb. Tanemmirt-nwen ay atmaten, ad d-nuɣal ar sujet-agi s telqayt. Tanemmirt-nwen.